ndumiwe kabi akarinda ikiguma agatwe gato ukarinda ikiguma ngo muri nyinshi meda turabarozi turiki none ko turabarozi ugarutse kubera yavuze ko nawe saroga wewe wavuze ensemble uvuze ensemble nanje ndi muri mwinshi mede rumva natwe tuvuze ni foke duha umuco bijya vyarashitse kandi umwana hari muto ariko ndashima Imana ko ariko arakura ko biri kose jewe Mbega umwana wawe afise meza ngahe kuza aranakuza afise n'imyaka meza ngahe yamumpaye afise ukwezi kumwe n'inusu mwana mticha kwa bwakeye bivanye naho herereye kuri microphone mukona nice behense kama tumwe na Alexi wa mtipe wacu guys naho mvuga ati nanje ndi mu biyashu ndi mu bindi bintu sinzoreka kubazanira ibintu mbona biri update ibintu mvuga ati ubu n'ubudadaso twabutegereza kugira nti abakunzi banje babibone guys no munsi today kandi kuzina no mbona akora amavafu munyishimede ariko sinabibwaje ninje muri biro ngo ndamusange misi yose shite wowe wasanga gi inje nawe ugasanga nawe sihari ya ariko today namubonye ndavuga ati izi update ntago noreka kubazanira kandi long time tabone imbere ya kamera nurusaku gushiyishi n'amajambo menshi mbashaka kumubaza ndamusabye ikiganiro aranyemereye reka tumwumvirize ko kabaza tumuramutse bite fresh nice meze neza cyo rero wazo meze neza yego nanje ndamukije ndamukanye mu bisanzwe nanje meze neza naho hari ubuntu biko buracanganya ariko ndashima Uwiteka bon nanje ni bon rero uko biri kose turashima Imana nyene nta ugaya byose nta n'ushima byose welcome again from INYISHU Media bon danezere kandi kuboneka imbere ya kamera za INYISHU Media. Okay, what's up? Hama guys, bamubona kuze wanu kuze John Mr Twitter yuko agarutse kandi imbere ya kamera. Reka rero tumubwira ati sasa kuze kuko twabonye uva muri INYISHU Media rero gukora muri Kirezi Media. What's up ni bikivye byabaye ubu naho ugarutse kubera iki mu INYISHU Media? Bon, bakwirukanye byagenze gute? Entre guillemets, entre ta ivyo kuva muri INYISHU Media tuvyihoze ama kuba iki cameraman hari kibazo kiyari weishu bipinde kwa gutekana cameraman akatikwe ni ku kamera okay nandi ko ndavuga ati byo kuva muri INYISHU Media bavuga ati bigora abagabo kandi ntazibana zidasekana amahembe rero kuba nari navuyemwo nk'ideplacer akanyoni katagurutse nikamenye ubweze uramenya umuntu arashobora kuja hanze kugira ngo yige n'ubuzima bwo hanze karere yanje naritanguriye muri INYISHU Media kandi nibaze yuko itazoherera muri INYISHU Media none ubu naho ugarutse kubera iki kora numvise hari interview yakoze muri Kirezi Media avuga ati yuko ngo ufise agatwe kabi akarinda ikiguma agatwe gato ukarinda ikiguma ngo muri INYISHU Media turabarozi turiki none ko turabarozi ugarutse kubera yavuze ko nawe saroga wewe wavuze ensemble uvuze ensemble nanje ndi muri INYISHU Media rumva natwe tuvuze naravuze ko INYISHU Media baroga guys ntacho aravye neza wavuze bande baro wavuze ko harimo uburozi none harimo uburozi kabasi tuvuge ko wavuze ati ko harimo uburozi muri INYISHU Media none ugarutse muri bwa burozi nasi urabona usitake kunihatake mie urazi ko ibintu abikoze kwanza imbere yawe mie ibintu biyuwa sana je sinavuze ko INYISHU Media baroga navuze yuko harimo abaroga none ko kugarutse mu abantu baroga bon de toutes les façons uko vyahoze siko bikiri kandi umuntu arafise impamvu ntuzi ko arije nashimye kugaruka ntuzi yuko bandondeye ntuzi ivyo twavuganye no mu boss wowe dukeneye sinje twere tubwira imbere akamenya kuko nta banga ririmo kuko bitubwira nexe yakuronde cyangwa ni wa muronde bon nkuko vyamye na mbere hose nta mukozi arondera mu boss arondera umukozi ni hatari anje bijya harako rumvise fresh exeba kuri nakurondeye wewe uko ndabonye umenga naho akazi kacu kariko kagenda fresh umukozi naho bakubwira ati ahantu hose iyo umuntu mu boss ariko arakoresha abantu abonye hari ikintu kanaka nkuje nasi ndavuye muri INYISHU Media ashabona hari ikintu kanaka gipungutse twari kuri sample tugiye kuri 50 ategerezwa ndondera avuga ati nasi garuka ariko twari kuri sample twari kuri 100% nta ntuze yo kubatingwa arakorondera bon kurondera umukozi urazi ndakubwire umukozi ni wamenya akamaro ko umubosi ni wamenya akamaro ko umukozi mugenzi we ntashobora kumenya akamaro kiyo kubera ko ntabari company yose yo bari kwarayikurikirana nyimba nashoboye kugaruka sinaje nk'icaduka
ivyabaye vyarabaye kandi si ngombwa tubishire byose kuri kamera. Twebwe hariho ivyo twavuganye no mu boss, nimba nagarutse no mu yindi style ngira ngo urabona yuko ntakora nkuko naho nsanzwe nkora. Naje mu yindi style yarabonye ko hari kindi gikenewe yo kongeramo, abona ko nanje shoboye arandonde. Okay. Hama kuzeje nikatwakire mugamwe bwacu wa Nyishu Media, welcome again. Hama nigiki utuzaniye rero ugati ivyo nice kakora ko mabezi ama content jenze kubazana ibindi biri very different. Nibiki? Bon nice. Abona jewe hari ibintu nahaboneye muri Inyishu Media. Jewe narigeze bon navyumvanya abantu kubera je sinavyibonako. Narigeze ngo kurogwa ngo ingwara yo gukunda abakobwa. Je nabona ko ari normal. Narigeze kumara igihe mbabara imbavu, hari ivyo narishijwe hariya kwa banderasi. Gusa nibaze yuko ivyo atari ibintu biri très important cyane twofata yuko twofatirako. Gusa nice umuntu ubugaba bw'umugabo nibwo buryo bwiwe, nyimba vyarashitse ibintu bikagenda uko vyagenze, sikuvuga yuko ariko bizokwama. Rero ico nagarutse gukora nkuko nyene nokoze n'ahandi nakora ibiganiro no ngana nakora ibiganiro. Gusa unye hariho ari ikiganiro natanguje sinzi kwa kibonye citwa Star Vibes, aho tuzoza turahuriramwe n'abantu b'aba star, abaririmbyi, abanyempano bagiye batandukanye. Nundi nyene yipfuza kuja muri Star Vibes ashobora kundondera nimero yanje taza kuyishira mu kiganiro kugira ngo ushobore kuza tumenye impano yawe. Hariho ikiganiro nigeze kubona kuri televiziyo bavuga ngo nkuriza impano, ariko jewe sishaka nkuriza impano, ahubwo nshaka vibe y'aba star. Hari aba star ngaha anya batarigira baronka opportunity yo kuja kuri kamera, ariko bashitse kuri Star Vibes bakashobora kwiexprime, umuntu akabona ico bakeneye, ico bashoboye, ico bashobora gukora ibintu nk'ivyo onye. Kandi rero ubusa usumba kamara amazi, uwo mugani waruzi. Ubusa usumba kamara amazi. Nimba naragarutse bon sinavuga ngo sinabuze yonja but iyo mvuze usa usumba kamara amazi, umuntu hako akora asubira inyuma cankwe aheba akazi burundu. Bino bintu boss niwe yakunda kumbwira ngo bimeze nk'urumogi ntushobora kubihera. Nashatse kubihagarika gusa ariko numva umenga yuko nobanishe carrière yiwanje, campitamwe kugaruka nsubire mu kazi. Okay, reka tukwakire ubwabi bwacu nta soso. Welcome again utwegi wacu muri Inyishu Media, imiryango iruguruye. Hama kuseje sinzi akarona nabonye kuri Kizi Media yuko ngura afise umwana iko ni tetesi nibyo cyangwa se ngo bagutanya umwana. Umva sinatahuye nibiki bya bintu cyangwa nushimye kubitubwira. Bon nice. Abona ubuzima n'ingorane. Kugeza kuri uyu mwanya Jesse nkibano muhiro ngira ngo urabizi ivyo vyovyo. But je ndakunda mama wanje. Narigeze no gukorana ikiganiro na mama wanje nyene niwe umwana. Bon ivyo bintu nivyo byarabaye, umwana mama ni wamufise tina. Nimba ntashoboye guhagarika akazi ntaretse gukora no kubera ko shaka gufasha, shaka kubandanya nyene mfasha umuvyeyi wanje kubera namushize mu ngorane. Bon nekuze umudemu mwabyaranye kubera kugira gutera umwana ntiwamufasha nkuko bikenewe. Hari nigiki cabe kugira gutana umwana. Nice. Navuze hari ibindi bintu bidakwiye gushirwa mbere ya kamera. Yawe ni wabyishize imbere ya kamera ko bagutanya umwana ifoke duha umuco. Bijya vyarashitse kandi umwana hari muto, ariko ndashima Imana ko ariko arakura ko biri kose. Jewe urumva sinzi ngo n'abavyeyi biwe bamufoshije kumuntera banashaka nsanze mu kiganiro kugira binkorera ivyo vyose biri bimwe no mu byatumye nshobora no guhagarika kuha ku kazi aho nari nkora, bavuga yuko ntariko ndakora neza kubera uwo mwana iki ngo nje kwitaho umwana ngo sinababwiye ko nateye inda. Nawe reka kurira kuko ikintu amaze kubona ngaha uririra uhire ukabumenya ibanga. So reka ibyo turivuga behind no mbega umwana wawe afise meza ngahe kuzana afise aranakuza afise n'imyaka.
ameze angahe yamumpaye afise ukwezi kumwe n'inusu. Mbega umwana w'ikoti kumwe n'inusu guys abaconka ndibaza yatari pole sana pole ariko reka turabigira behind camera nibyo bangombwa turabibazanira makuru ali update reka je ndadasoto ande manze ndayarondere ndabakunda cyane ndumiwe.